había concurrido para hacer una reserva en un restaurante muy conocido de la zona, donde era habitué, se movía obviamente con seguridad, con mucha seguridad, por eso la investigación fue muy importante. Estos hombres, calcule que viene, este señor tiene un antecedente paramilitar desde Colombia, ya desde el 2003, donde habían formado grupos paramilitares que obviamente además de luchar contra la paz tenían la función de controlar las rutas de narcotráfico de Colombia, ¿no? Para ser destinadas por fuera del país. Acá en la Argentina estaba obviamente con custodia, se movía de country en country en lugares abiertos para que no pueda ser ¿puede haber convivencia con la policía? Bueno, eso lo vamos a seguir estudiando. Lo importante es que hemos podido encontrarlo por una actitud muy responsable de este gobierno que está dedicado a darle una guerra al narcotráfico. El presidente Santos hoy a la mañana hizo una nota de agradecimiento y felicitación por el trabajo que hemos realizado.